Skano a manga ina na inengkaan iyo so manga wata iyo. Isa a piyakawanwan on na khapakay a so toladan iran na tiyago iran sa giyanan a Facebook, na pamanekaon iran a giyangkoto a bontal iyan, na owa na di nggalebek sa marata, na miyatago on so bontal iyan, na aya katawi ngka on na si wata ka giyangkoto a di nggalebek sa marata. Isa imanto a delikado a ilmo na giyangkaya tig iran a artificial intelligence. Iyo katawan o miyaneg iyo sa baad. Giyangkaya tig iran a az-zaka al-istina'i. Tig iran a giyanan so AI. Miyosor so kapasang sa giyangkaya technology. Taman sa so lagam ka na pkhasowa iran. Sa raman iran so lagam ka na pkhasowa iran. Ibarat iyan na tatagoon iran a giyangkoto a bontal ka sa social media, odi na sa Facebook, na adn a miyakowa iran a lagam ka, na pmbal siran sa katharo na lagam na giyangkoto a toladan na lagam ka. Miyadelikado imanto a giyangkaya artificial intelligence. Titho dn anan ko delikado. Miyakaogop, ogaid na so kadidelikado niyan na mas mala. Na o di niyo mainengka, skano a manga ari ami, di kano pngpost sa bontal iyo. Kapdipdi kano bo. Ba kano pagpost sa lagam iyo, kapdipdi kano bo. Ba kano pagpost sa aya pn o ba so lawas iyo, ka khapakay a tabiya rkano na mapakanda iran sa makaisaisa giyangkoto a bangala ka. Sa ki-improve odi na kiosod a giyangkanan a artificial intelligence. Na aya on di tharoon na so di mbal. Aya di on di tharoon na so di on di mbal. So, manga inengka bo anan, a khapakay a giyangkaya manok san na di ran sasabotan, di ran na, pamana, so pn na di ran na raotan a pamikiran, ogaid na skano a manga kangodaan na isa dn aya kinengka iyo a giyangkanan a kiyaosod a kapagilmo a bitowan iran sa artificial intelligence. AI. Di da ini bo man AI. Tayyib na. Di sa man. Giyangkaya cyberbullying. Antonaa giyangkaya cyberbullying? Khapakay a so wata ka na sabap sa giyangkaya social media na makapagket skaniyan. Ini-post iyan a giyangkoto a toladan iyan. Na madakl a miyanaroro sa marata, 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 giyanan so babay san, giyanan a babay na giya skaniyan. Timpoan iran a giyangkoto a wata ka, taman sa miya-depress, miyakawid a akal iyan a khapakay a kiyaoriyan on na ba dn miyagket a giyangkoto a wata ka. Giyanan i cyberbullying. Odi na, tig iyan a, na, ba nga tig iyan ba nga di mbgi sa pirak na giya, ka o di ko dn tharoa giyangkaya manga sikreto ngka. Ka khapakay a ska mambo a wata, na miyaka-post ka sa TikTok, na da ngka mainengka giyangkoto a ini-post ka, na di ka on di siyasayaw, na takino ba ka, inidit iran, piyangidit iran, taman sa tabiya rkano a manga bai, piyakanda ka iran sii sa giyangkoto a di nga di ka siyasayaw, na tig iran a basta a di kami nga bgan sa pirak, na o di ami dn aya postan. Initaman tano. Aya dilidiligad o giyangkaya tig tano a social media. Ba ta bo labaw ron a giyangkanan a manga hackers a miyakalbodbod a kapkhakowa iran ko langon a information tano. Tayyib, katii a isa a miyakalarad iyan, miyakaratarata ini a rarad. Social media na tig iran a makipkoyampet ka ko salakaw di salakaw. Ogaid na aya kamamatan iron na khapotol ka so connection ka sii ko salakaw di salakaw. Miyapotol ka so kikokoyampetan ka ki ama ka ago si ina ka. Miyatomo ka so cellphone ka, di si ama ka ago si ina ka. Di mamanotol si ama ago si ina, antonaa i sosoan ka? Si cellphone ka. Ba oto mapiya? Kada-ada toto. Miyakaoma so bisita niyo, da ngka kadingini, antonaa? Tibologa si cellphone ka na. Si cellphone ka. Sistingin iyo ko na, skano a manga lokes a, challenge tano a, anda dn i kasoldowa ta sa walay na di akap so cellphone a, na ko na, o makatigr siran a sa gawii bo. Ba na di siran maparo, o, cellphone akn anan. Na ko na, sistingan tano a, ka miyada a giyangkoto a tig iran a quality time. Oras a mapiya a di mosawira o manga wata ka khapakay skano dn pn a ndarodopa na tatalikoda kano sa ig na di ro di Facebook, na di ro mam di Facebook. Na ptig skaniyan na mapipiya ka, na ro di siran mitiyarai. Wasaya, so miyasato lang so babay na pitig siya niyan, wasaya ka ngka. Giya bo kang iron, wasaya ko man tano. Na giyanan i osto, kamamataan iron na tig iran a osto na miyapotol iran a giyangkoto a connection ko salakaw di salakaw. Ilay niyo man a giyangkaya manga wata tano imanto, sa kiyararad iran a giyangkaya social media, kiyadaan siran sa kasakaw. Di iran mapsakasakaw so bisita niyan. Di iran kilala si bapa iran. Di iran kilala si babo iran. So tanged ka minsan a ina, saka tanged ka minsan i ama ka, di nga katawan. Antonaa i sabap? Na kagiya miyatamang ka sa cellphone. Miyakapanik sa walay, di siya di mbitiyarai ki ama ka, da ngka dn miisa. Angkaino oto, moontod ka, tibolog a moontod ka sa sala, na moontod ka sa sala. Tibolog a sii ka sa sold a kowarto, na sii ka sa sold a kowarto. Aya oso niyan na miyakapotol aya sa anda ini ba connection ko salakaw di salakaw. Aya mapiya sii ko tano na pakabagr tano ba so connection. Ibarat iyan, manga sold tano sa walay. Na so manga loks tano na di tano di mbitiyarai, bgan ka pasin a cellphone ka anan. Kiyatangkaan pasin a giyanan a cellphone. Sktano man a totongan aya na isa mambo kapiya niyan, o, ka di tano na sngkaan. Aya di so group chat. Sii ko family. Na di tano di makatotokaw a apiya mawatan. Ogaid na da mushkila on. Ogaid na amay ka sold so sa sold a walay ngka, na apiya kaising ka on, ino, omi, ama, mapipiya kano. Na da dn, sabap sa giyanan di ka cellphone, miyakapiya tano. Kataya pn. So miya-addict sa giyangkaya social media na ilay ngka a sold a walay niyan. Antonaa i masowa iyan? Di dn makapmipi, miyado. Miyado so manga pinggan iran. Miyado so manga bangala iyan. Di dn pkakdt sa tangob. Antonaa i sabap? Na kagiya miyagopisina, pagopisina na alas 8. Na aya niyan kiyabokay sa cellphone iyan na 10 ka minutos sa da pn mag-alas 8. Na minibagak iyan a giyangkoto a manga pinggan iyan. Na minibagak iyan a giyangkoto a tangob iyan. Langon dn. Na minibagak iyan. Antonaa i sabap? Kagiya mas miyakaito tig iran so oras sii ko manga pd a galbk a importante. Lagid iyan pn, isa pn a rarad iyan sa giyangkaya opama na otak. Na giyanan so tig tano a social comparisons. Aya maana anan, na kagiya imanto na pkhaknal dn antonaa i pkhapasad o oman i isa ago giyaya ka singipost sa social media. Makapas si wata i fulan sa giyangkai exam, na ska na miyatiga a pag-exam, na da ka dn makapas, na da ka dn makapas, na da ka dn makapas, na tig iran a komiyomin siran on, alhamdulillah, miyakapas ka. Giyangkoto a isa pakiwataan tano na taman imanto na da dn makapas. Idhan mikir a ta ginawa giyangkoto a taw. Giyanan i isa a sakit on. Kagiya pkhaadn a giyangkoto a comparison, di iran ka di, opama na iplagid ka iran ko salakaw a manga taw. Sabap sa giyangkoto a miyapasad iran. Isa pn a sakit a pkhakowa saya na pkhahina tig iran a giyangkoto a otak. Pkhahina, pkhabolok so manga wata tano. Ino pkhabolok so manga wata, di iran pmakin'g si ustad. Ino pkhabolok so manga wata, di iran pmakin'g so teacher iran. Ino pkhabolok so manga wata, di siran pmamakin'g ko manga totoa kiran. Di siran pgisali. Antonaa i siyanaan iran, aya siyanaan iran na giyanan a cellphone iran. Antonaa i siyanaan iran, giyangkanan a social media. Antonaa i siyanaan iran, giyangkanan a YouTube. Mori a gawii, na khapakay a mada so galbk langon. Ka langon tano isarig saya. Na aya mambo pkhasowa iyan, na igira aya kiyapasadan o taw, na giyangkai YouTube na nganin san. A di skaniyan on matao a bnar, ka da niyan kaklasi na miyadidi ka dowa giyangkoto a galbk tano. Aya ba ibarat iyan, mimbalay ka sa walay, na sii nga bo pagilay sa YouTube, na o di ka makainangan na khapakay a salakaw pn a miyasagbk ka. Mimbalay ka sa walay, o di na mimbalay ka sa walay, na da pn ka tig iyan a miyabinasa so walay. Lagid tig iran a sii miyakapasad sa online. Ha, isa na delikado. Amay ka di tano kapagaktualan so pkhabolok tano. Isa dn aya osto a rarad a miyailay tano. Pkhabolok. Lagid iyan sa eskwilaan. Miyamakarata-rata kano i kata. Lagid sa Arabic, so manga morit, manga estudyante, miyamakarata-rata kano imanto i kata. Ari, o, bnar ari. Ngayon oto, surat si ustad, surat si ma'am, ma'am, itolad akn. Ustad, na ko na ustad, di ka on alanga, itolad akn na. Ya so kayan, amay mambo ka pag-exam na di ta khabatiya so ngaran iyan. Antonaa i sabap? Kagiya mimbaloy tano a bokol a apiya so kapsorat. Ino gowani na manga papasang a giyangkoto a manga loks tano. Kagiya langon iran i sorat. Na miyakadowa matago sa otak iran. So kinisorat on, ikadowa na so kiyapag-study iran on. Na sakatan na isa, manga isa-isa matago sa otak. Ino manga isa-isa, giya bo kiyabatiya ngka on sa cellphone ka. Giya bo kiyabatiya ngka on sa cellphone ka. Oway dn ka madakl so information a pkhasagp tano. Ogaid na miyabolok tano ka di tano pkamemorize. Kagiya aya siyarigan na so manga cellphone tano. So isa na inengka. Kataya pn. Ado, giya piyakawanwan on. Sii sa giyangkaya social media na sabap sa sawsawg a giyangkoto a matatago ron na khapakay a salakaw a makowa ngka a information. Khapakay a, na ino man a giyangkoto a di pagosay ngka giya, a giyangkoto a babay tano, khapakay a di tano oto katawan. Kagiya aya kiilay ngka sa social media na tig iyan a giyangkaya BARMM na da a miyapararad iran a mapiya. Giyangkaya BARMM na giya, giya, giya. Na di niyo katawan na pagosay oto sii sa giyangkaya a politika. Na langon a imbinasa iran sii ko manga olowan tano sa BARMM. Di ko dn katawan antonaa i khasowa tano amay ka salakaw a makakapt manga kadato tano. Makakapt sii sa giyangkaya Bangsamoro sa pmangnin tano sii ko Allah, giyangkaya manga kaka tano sii sa MILF a manga mujahidin, miyarasay siran sii sa giyangkaya kinirapasan sa giyangkaya di kapagagama, giyangkaya jihad sii sa giyangkaya Mindanao, giyangkaya Bangsamoro, na pangnin ta ko Allah matatap siran sa giya kadato iran. Wallah, ka opama na limo o Allah, mailay ngka so dato a di sambayang. Mailay ngka so dato a miyakalbolbod a giyangkoto a di ngka on di kimbitiyarai. Kna ba pira lapis a giyangkoto a security guard iyan. Ka lagid iyan, giyangkanan a chief minister tano. Na tibolog a Eid, Eid al-Adha, Eid al-Fitr, sambayang na anak so manga taw. Giyangkanan a deputy chief minister tano, si Ali Mahdi Sulaiman. So nga sa masgit, iyan nga sa masgit, na mipagompi niyan so manga taw. Ba na manga security guard. A ba tig tano a alip ta security guard da. Si MP Said Said, apiya anda nga miyabalak na komosa nga kimos kaniyan. Na ba kiilay ngka ibarat iyan na alip na manga security guard a margn o langon. Na isa na limo o Allah sa giyangkaya manga dato tano a miyakalbolbod a giyangkoto a kapolanga tano kiran. Nago somasawg siran sii ko manga taw. Anda i kailay ngka ko dato a somasawg sii ko manga taw, na karina sa mapiya i kandato ka katawan iyan so btad o manga taw niyan. Na isa na ipminasa, ibarat iyan, basta a makakowa tano sa misleading information. Ay salakaw a antapan on a information na miyabinasa a giyangkoto a taw. Apiya kapiya i bontal a giyangkoto a taw. Apiya i kapiya niyan, na giyangkaya social media na khapakay a mapakarata kiran sa sagawii. Si Duterte, antaa i sangka ko miyapasad iyan. Ogaid na imanto na aya iran dadaknan sa. Antonaa i dadaknan iran, skaniyan i tomatapok i boloy. Skaniyan on i pito a padagang sa drug. Na ba di sii ko masa niyan na so manga drug na somiyorindir. Ba sii langon, na antaa i sangka roo. Ogaid na imanto na roo iran on pndaknan a giyangkoto a manga rata a galbk. Na o dowa niyan a giyangkoto a loks. Na skaniyan i kasabapan a kiyabinasa mambo giyangkaya Marawi. Di tano man oto sangkaan. Na ilay niyo man o apiya kapiya a giyangkoto a taw na miyakagangga na kapkabinasa on sa giyangkaya social media.